Hola, ¿qué tal, amigos? Este es nuestro episodio número 9. 9 ya, amigo. ¿Qué te parece de nuestro podcast? ¡Estamos bien! Este podcast, amigos, es de el mes de noviembre. Ya se empieza a sentir el calorcito de los caldos en la boca. Y porque el frío también va a venir en todos lados. El día de hoy queremos reconocer a nuestro patrocinador de la comida, Mariscos El Camarón. Que el día de hoy vamos a disfrutar de caldos. Tenemos el caldo mixto. Caldo de diferentes tipos de marisco. Tiene 7 tipos de marisco, ¿no? Entre ellos tiene callo, camarón, pescado. Y no recuerdo los otros 7, pero está delicioso. Tiene calamar, tiene mejillón también. Y también tenemos el caldo de camarón. Que ahorita ese es el que me voy a comer. Y a producción le vamos a dar el caldo mixto. A ver, ¿cuál es tu favorito de estos caldos de marisco? El caldo Cuéntame. de camarón. El caldo de camarón. Sí, bueno, yo el día de hoy, amigo, para nosotros, ahorita en este año, Mariscos El Camarón tiene una nueva opción para todos nuestros clientes veganos. Yo no soy vegana, pero sí me encanta comer vegetales. Este caldo es de vegetales, solo de vegetales, con su aguacate, viene con su elote. Riquísimo, es una diferente opción, ¿verdad? Para alguien que no quiere comer o que simplemente no quiere comer carne. O que dice que es alérgico a los camarones, vete tú a saber. Tenemos muchas opciones para ti, amigo. Y además, nuestro rico caldo viene acompañado de pancito tostado. Y también, por ejemplo, a mí me fascina cuando el caldo tiene estos ricos ingredientes de cilantro y cebolla, porque le da como un toque especial, ¿no? La verdad que sí. Yo pienso que sí le da un toque especial. Bueno, amigos, sin más preámbulos, ¿cuál va a ser nuestro siguiente paso? ¿A quién tenemos el día de hoy? Pues ven. No, nuestros patrocinantes, espérate, no se me puede olvidar. Se te olvidó otra vez. El día de hoy tenemos a nuestros amigos de Gigi Fashion and Design. Y el día de hoy pues están vistiendo a Mili. Mili, háblanos de tu outfit, ¿qué tienes? Mi outfit está hermosísimo, me encanta. Tengo ahorita, mírenlo acá en el video, tengo una falda, así como un look escocés. Ok. Así. Y un top, digámosles un top cuello de tortuga, le decimos en mi país. Con medias, yo los llevo con medias panties, a mí me encanta, medias, tú lo puedes llevar con medias panties, lo puedes llevar con sandalias, como lo prefieras, pero un consejo, en esta época que ya se va acercando el frío, es recomendable usarlo con mediecitas, además le eleva el look. Así que ya lo saben, amigos, y tengo también unos aretes preciosos para combinarlos de un color doradito. Ya lo saben, gente, si ustedes quieren un outfit hermoso, espectacular, así quieren impactar al llegar a una fiesta, pues vayan a Gigi Fashion. Está ubicado en la Morris, ¿no? Está en la avenida Morris. Y ahí tienen aparte joyería, tienen perfumes, tienen venden regalos. Oro, joyas de oro. De 10, de 14 quilates y muchos quilates. Más especial para los regalos. Si buscas también un outfit para las épocas navideñas, para recibir el año nuevo, Gigi Fashion tiene todo lo que tú buscas. Ahora sí, amigo, vamos a seguir con nuestro episodio. Ahora, precisamente en este episodio número 9, que ya estamos en octubre, esperemos ustedes disfruten de todo lo que es el Halloween. Y pues se viene poco a poco acercando el frío y se fue el calor. Sin embargo, el día de hoy tenemos un amigo que nos viene a hablar de su compañía, de su emprendimiento, también para que lo conozcan. Él se llama Ahmed Flores y tiene una compañía que se llama Dad HBIC Guy. Para mí es como el amigo del frío y el calor, el que te repara tu aire. El amigo que te resuelve cuando se te daña tu sistema de aire acondicionado. Pero bueno,
sin más preámbulo, vamos a hacer magia y Vamos a vamos a hacer magia. presentar a nuestro amigo. ¿Qué te parece si decimos aire? Bueno, pero vamos a parar Vamos a parar, un poquito para A que, ver, para que vamos a tenga ver. más efecto nuestra magia que tenemos Ok. aquí en nuestro podcast. ¿Listo? Estamos bien. Un, dos, tres. ¡Aire! ¡Oh! ¡Salud! Con ustedes, Ahmed, nuestro Pero- amigo Ahmed. Nuestro amigo Ahmed That tuvo un aterrizaje bien relajado. guy. No, él viene relax total. Tomen Ok, asiento, toma amigos, tomen asiento. Sí. Bueno, amigo, ¿te parece si te invitamos un caldito de pescado? Sí. ¿Estás listo? ¿Te Ujú, parece? está bien. Mira, Tenemos- pues este es el caldito de pescado. Yo me voy a agarrar el caldito de camarón. Producción, por favor, agarra tu caldito Agarra de tu caldo, pescado. producción. Muy bien, muy bien. Tenemos acá siguiendo con nuestro invitado del día de hoy. Como lo decía mi compañero Juanito, nuestro amigo Ahmed de That HVAC Guy, él realiza mantenimiento, limpieza, te acomoda tu sistema de aire acondicionado. Si estás en la época de frío y necesitas calefacción, nuestro amigo te ofrece ese servicio. Si estás en la época de calor, que tú sabes que el calor es terrible, que se te daña el aire acondicionado, no, terrible. Entonces nuestro amigo te va a ayudar. Pero cuéntanos, Ahmed, cuéntanos más de ti. ¿Quién eres tú? ¿Cómo empezaste tu negocio? Pues- todo de Cuenta, ti. háblanos de ti, de dónde eres originario, dónde Ajá. naciste. Pues de aquí. ¿De aquí de Dalton? No, vengo de otro lado, de que se llama Rom, pero de aquí de Georgia. O Rom, Rom, Georgia. Georgia. Sí, Un Rom, aplauso para Rom, Bravo, Georgia. el primer ciudadano de, De Rom, Georgia. ¿Originario de dónde tu familia? Ay, ¿De no dónde, lo amigo? digas. ¿De No, pues dónde, amigo? ya no quieren que lo digan, pues no No, lo Sí, digan. dilo. Pura broma, pura broma. Pues ya saben de dónde. ¿De dónde, amigo? ¿De dónde? Me lo quiere cachetear Juanito. No, ¿de dónde? ¿Por qué? No, ella. No, porque siempre decimos en nuestros Que siempre son de episodios Michoacán, que siempre son de México Guanajuato. y no hay ningún venezolano hasta ahora. Hasta el día de hoy. No vienen. No vienen. ¿No quieren venir? ¿Originario de dónde, Ahmed? Pues nosotros somos del norte. ¿De del estado Monterrey? de Chihuahua. ¿Me pasas limón? Claro. Sí. De Monterrey. No, del estado de Chihuahua. Chihuahua. Oh, Chihuahua. Sí. Y Chihuahua. pues tengo en Dalton como 6, 7 años de estar aquí. Ya. Wow, llegaste apenas 7 años de Rom. barato. o de Sí, México. no, de Rom. De Rom. Aquí a Dalton. Ok. Ya. Pero su familia es de Chihuahua Es o de familiares. Sí, ¿Verdad? sí. De Chihuahua. Amigo, pues comiendo. La otra vez nos dijeron que cuando tuvimos un invitado, Jesse, que Jesse, pues él quería comer y no terminaba. Juanito nunca de- le ofreció que ay, a Jessy, por favor. No. It's all you guys. It's all you guys. No, ¿por qué no quieres, Jesse? No ando bien. Ok, ustedes saben, si no lo creen, pueden devolver el episodio, ese pedacito acá, y ahí pueden recordar ese momento. Pueden. También los invitamos para que recuerden, sigan en Facebook y en YouTube, pues ese episodio. Pero bueno, Ahmed, de origen mexicano, sus familiares son de Chihuahua. Tú vivías en Rom, Ujú. ¿naciste en México o naciste aquí en Estados Unidos? Aquí. O en Rom, Georgia. Sí. Pero pues aquí en Dalton tengo como 7 años de estar aquí. ¿Y Ya. qué te motivó mudarte de Rom acá a Estados Unidos? Sí se puede decir, amigos, sí se puede decir. Si no, bueno, pasamos Pero a la próxima. Rom está aquí en... ¿Sí conoces Rom? Sí, ok. ¿Quieren que les diga? Oye, Sí pues, se espérate. puede decir, ¿no? Alguien más de Rom ya ha estado aquí con nosotros. Nora Guzmán. Yo conozco al hermano de ella. ¿De Nora? Ya. Oh, Ya. wow. Conozco al hermano de ella, ya. Ujú. Amigos, ¿quieren chips? Yo no como chips. Bueno, amigo, entonces. Ajá, entonces, ¿qué te motivó a venirte si se Ajá, puede decir? tú creciste en Rom. Pues y luego, ¿cómo fue que dijiste? Me voy a Dalton. Pues... pues las muchachas. A lo que O iba. sea, las muchachas de Dalton son más bonitas, o tienen Bueno, más jale. hay más. O aquí hay más. Hay hay más más. variedad. No, hay más. Ah. Hay más. Entonces, pues eso fue lo que Aquí hay mucha gente de Chihuahua. venía, ¿cómo se llama? De vez en cuando y ya después, pues ya me quedé aquí. Te quedaste aquí. Ya.
Ya, y así fue como, pues, me quedé aquí. Entonces ya, pero en ese tiempo todavía trabajaba para otras compañías, no estaba trabajando por mi cuenta. Tuve 2 años así y al tercero entonces ya empecé ya por mi cuenta. Y pues ya llevo 3 años de que empecé por Tu negocio. ya, ¿Tú estudiaste en ROM hasta la preparatoria, la high school? Sí, sí. Y también ahí estudié lo que es el aire acondicionado también ahí en Rome. En ROM. Ya. ¿En el GNTC? ¿Cuánto tiempo se estudia GNTC. para eso? El programa fue un año nomás ya. ¿Y es costosa esa carrera? No, No. porque solo es un año. Perdón, y el programa creo que son 2 o 3 semestres. Cada semestre son como 2,000 y algo más o menos. Oh, wow. Entonces no está tan, si mucho tal vez unos Cada 3 meses 5,000. pagas los 2,000. Sí, 5,000 o casi los 6,000. Okay. O sea, ¿Cómo no- decidiste, sin interrumpirte, que querías dedicarte a el negocio de los aires? Es una historia larga. Fue un comentario que yo llegué a la casa de un amigo. De casualidad el aire no le servía. Entonces, llegó una persona a arreglarlo y lo arregló como en 5 minutos y me dijo el muchacho, ¿Y quedó pues, mal? no, quedó bien. ya se sintió la diferencia. Y me dijo el muchacho, mira, que si no había pensado yo en eso porque pues es un trabajo muy bueno, muy bien pagado. Y pues dije, no, pero pues sí sería bueno pues ver cómo... pasaron 2 años. Después de los 2 años pues ya me decidí. Y también pensé 2 cosas. Pensé una en qué es lo que quería hacer y que no fuera mucho dinero. Y la otra, algo que algún día yo pudiera hacer por mi cuenta. Amigo, Ya. y si da una buena es una buena compensación monetaria dedicarte a este oficio. Hay billete. Bueno, depende con quién trabaje uno, porque si es una compañía grande, ellos pues no pagan tan mal. Si es una compañía pequeña, pues No, y lo hablo en el sentido por tu cuenta propia. que Oh, sí. sí, o sea, todo negocio que sea por la cuenta de uno, pues sí, no hay límite. Puede ser muy alto o también puede ser muy bajo. La meta es que sea Alto. alto, de hacer buen trabajo, dejarse conocer y de que el trabajo siga fluyendo, ya. ¿Cómo decides tú emprender? Ay, perdón, ya. Ay, tenemos una emergencia. Gente, no entiendo cómo ustedes los mexicanos son tan bravos para comer tanto picante. Yo no puedo. Perdón. Y yo siento que le da sabor a la comida, También. Yo también siento lo mismo. que si no está picante, no... Me lo estoy comiendo porque este caldo de mariscos al camarón está súper rico. Miren, por allá mi amigo Juanito está pelando los camarones porque aquí en Mariscos del Camarón tenemos esa opción. Lo puedes pedir con los camarones para pelar o con camarones que no necesitan pelarlo. Pero de ambas maneras tiene su sentido, tiene su gusto. ¿Camarón pelado Y o bueno, camarón con...? Sí. Camarón pelo, tú quieres camarón pelo, te doy camarón pelo, prefieres con salsita y con limón. Exacto, y tú lo puedes elegir como tú quieras, solo en Mariscos el Camarón en la 229 North Hamilton Street en Dalton, Georgia. Ok. Adelante. Ok, entonces amigo, Entonces, ¿cómo amigo, decides, sigue. optas por hacer tu emprendimiento? Fue algo muy rápido, atrevido, loco. Ajá. Cuando empecé a hacer esto, mi meta era pues llegar a ese punto, pero no sabía cuándo iba a llegar. Y la meta mía era pues que necesito tener unos clientes ya hechos para yo... Arrancar tu propio negocio. Sí, pero no pasó así, sino que donde yo estaba trabajando antes, ellos no me querían subir el pago que yo quería. Oh. Porque Era si- la compañía Te formal. pagaban ¿no? por hora, amigo. Sí, me pagan por hora, ya. Ok. Entonces, me dijeron que yo no vendía suficiente, que necesitaba vender más. Entonces, lo que ellos hacen es, no tanto se enfocan en arreglar el sistema, sino que tratan de que uno venda más y más y más. ¿Y Entonces, vender qué cosa? El servicio, ¿no? el servicio, cosas extras, cosas que tal vez las personas no necesitaban. Oh, wow. Y ellos quieren que a la fuerza... Eso está mal. Eso está Entonces... Oye, ¿y como qué cosas la gente puede no comprar que piensa que necesita y no necesita?
Posiblemente hay cosas que se pueden hacer recomendadas, Ajá. como un mejor aire en la casa, que esas son recomendaciones, como cosas que un termostato o como arreglar el sistema, pero en vez de arreglarlo, tratar de vender uno nuevo. Entonces ellos empujaban Oh, wow. a que el ticket que fuera grande, Alto. que no fuera Pues en lugar de pequeño. repararlo, di que tienen que comprar otro aire nuevo. Sí. No tiene opción. Entonces, Ay, qué feo, ¿no? ellos me dijeron, no estás vendiendo lo suficiente, no te podemos dar más. Ok, pues yo me voy de aquí, usted le dijo. Sí, y pues Wow. me dijeron, le dije, pues si no se puede, pues mañana traigo la ven y pues gracias. Y me dijeron, sí me voy porque pues no, yo no puedo estar así. No puedo ganar poquito y tampoco no puedo mentir, no me gusta ser honesto. Sí puedo darte la recomendación, es una recomendación nada más para que sepas las cosas que están disponibles, Ajá. pero no te las puedo forzar. ¿Y cómo haces para conseguir los clientes para tu negocio? ¿Cómo haces el marketing? ¿Cómo llegas al interés de las personas para que trabajen contigo y no con otros? Y que te llamen a ti. Ajá. Bueno, Y no con otros que realicen tu trabajo. cuando empecé, la mayoría de clientes pues eran conocidos, eran amigos, eran ex compañeros de trabajo. La verdad, yo pues no tenía un dinero que diga que tengo un dinero ahorrado, si me va bien, y si no me va bien, pues No tenías un colchón. no, ahí yo me fui. Y entonces yo creo que era el tiempo, porque en ese tiempo, este verano, sí, me llamaron muchas personas. Me mantuve ocupado todo el verano. Entonces, pues dije, pues, yo tenía pensado una meta de decir, pues necesito unos 40 clientes o unos 50, ya después me voy por mi cuenta porque yo sé que voy a estar bien. Pero no sucedió así, sino que tenía tal vez unos 2, 3 clientes y los demás me fueron recomendando. O sea, te Y ahorita, lanzaste, ¿cuántos literal. clientes, cuánto tienes en tu cartera de clientes ahorita? Es bastante, no, exactamente no sé cuántos, pero sí son. Escuchen, son mujeres de bastantes. Dalton. Bueno, No, nuestro amigo no. él venía a Dalton. Y ya encontró. Pero ya nuestro amigo, ¿se puede decir tu estado civil? Sí, o sea, no soy casado, pero sí tengo Así novia. que olvídelo, amiga, no Ya. hay campo aquí. Esa cartera tiene dueña. Pero no está casado. No, esa cartera ya tiene dueña ya. Y lo más chistoso de todo es de que pues yo me vine por eso y estuve con ella y hubieron tiempos de que sí estaba difícil, pero ahorita pues ya estamos mejor y pues... ¿Y tu pareja trabaja contigo, tu novia, tu mujer? No, ella pues trabaja aparte, ya. Y pues ella pues como quien dice fue la del proceso, o está haciendo todavía la del proceso. Ya. Excelente, excelente. Ya, entonces, pero sí, los clientes fueron saliendo, con Amigo de producción, recomendaciones. ¿me regalas más ¿Y qué es lo más gratificante que te ha tocado vivir en esta carrera que estás haciendo tú hoy día? ¿Qué es lo más gratificante? para ti? El tiempo, El tiempo. Ya. Puedes decidir a qué hora haces tal cosa. ya. A Yo pongo el día, la fecha, digamos, si en la mañana tengo algo que hacer, alguien me llama y digo, pues puedo dejarlo a las 10 o a las 2 de la tarde o al día, sí, depende de la urgencia. Y también, también roba tiempo porque si es urgente, si ahorita, digamos, alguien me habla a las 8 o a las 9, si es de mucha urgencia, pues pueda que sí también llegue. Amigo, y aquí veo que obviamente tienes tus redes sociales. O sea, Facebook, Instagram, ¿qué más tenéis? Nada más Facebook. TikTok, TikTok, Ya. wow. ya, Ok, TikTok. Muy bien. muy bien. Y puedes decir bueno, aquí abajo van a aparecer las redes Sí, sociales de nuestro sí, amigo sí, para sí, los que sí. quieran, los que estén interesados en este servicio. Entonces, Y cuéntanos cuál ha sido tu experiencia, la experiencia más negativa que te cueste difícil olvidar con un cliente. bueno, eso es lo que yo siempre digo, Con un cliente. porque Porque queremos saber los chismes también. Porque muchas personas tienen eso de que pues ya aprendí y ya me voy por mi cuenta. Pero aparte de hacer el trabajo también hay que saber lidiar con los clientes. A ver.
Sí, pues, Y tengo quizás 2 clientes, no fue mucho dinero que no me pagaron, Esto no era parte del trato. pero no fue mucho. Eso fue No lo te bueno, pagaron. no me pagaron. Y tuve un cliente el año pasado, como en junio, que fue... Queremos el nombre, No, la dirección, no. el número de teléfono. no podemos despreciar. No es cierto. que, ¿cómo se llama? Oye, amigos, eso no se hace. Porque, o sea, desde un Porque principio. son así. Y Paguen. te digo, uno de ellos fue hispano. Uno de ellos fue hispano. Y pues, A ver, danos una pista. Ahora sí. ya, Wow. Entonces te quedó debiendo. Sí. ¿Y se puede decir cuánto te quedó no debiendo? fue mucho, eran como 180 nomás. Pero bueno, Por 180 son 180. 180. Ya. Eso es una cena, marico, del camarón y más. Sí. Pero eso es... Y déjame decirte, 180 también es un servicio completo, si no me equivoco. Con Ah, nuestro amigo sí, Lorenzo. Oye, De Lens, agrade. ya aprendí a decirlo. Lens Hands Car Wash. ¿Ok? También si van a lavar Sí. su carro, ahí visiten a nuestro amigo Lorenzo. Nuestro amigo Lorenzo, Nuestro amigo que Lorenzo aquí abajo siempre nos ayuda. va a aparecer su dirección. Él tiene los mejores servicios para tu vehículo, te lo va a dejar brillosito, limpiecito, olorosito, todo lo que termina en hito. Así es, amigos, váyanse directamente a lavar su carro el día sábado, el día que ustedes quieran, van a tener un servicio excelente, rapidito y de la mejor calidad. ¿Ok? Hoy Mili está muy inspirada para los comerciales. Wow. Bueno, entonces no te hicieron el pago correspondiente de esa cantidad. Ya, no. Amigo, yo le cobro por ti, pero me das la mitad. Ok. Ok. Y de esa mitad me tienes que quedar la mitad. Le cobramos. Bueno, Va a dar anyway, igual. entonces así te pasó con esa. Ya. Wow. Y pues, no se, lo raro de eso es que no se puede hacer nada. Lo único que se puede hacer es poner como un link al Bueno, amigo, pero lugar. tú cobras por adelantado, ¿no? Me imagino que ahorita tomaste las previsiones y cobras por adelantado. No, se cobra por el diagnóstico, Ajá. por decir qué es, y ya que tenga el diagnóstico se cobra por hacer ¿Cuánto sale el arreglo. diagnóstico? El diagnóstico son $90. 90 Ya. dólares. Ok, ¿y los pagos se los pueden hacer en cash, Zelle? ¿Cómo es el Cash, sistema de pago? Zelle, por tarjeta, cheque, cash, Venmo, Cash App, Apple Pay. Lo que sea. Ya, Todos los medios, ¿no? Ya. Nuestro amigo, Perfecto, no está él cuenta limitado, con todos ¿no? los recursos. ya. no. Excelente. Muy bien. ok. Oye, ¿y qué tipo de tiempo te tomas más o menos para arreglar un problema en aire acondicionado? Por ejemplo, en temporada de calor, cuando se daña el aire Ay. frío, ¿qué tiempo más o menos te tardas en conseguir el problema más que todo que tiene el aire? Para ver cuál es el problema, Ajá. a veces en 5 minutos. Oh, wow, es rápido, ¿no? Ya. No, depende de la experiencia. Me imagino que la reparación sí te tardas aún más en... También depende, si es algo un poquito más difícil, puede que tarda 3-4 horas hasta 5. horas. Ujú, O ya. sea que tú no eres de los que te tardas días. No. Bueno, pero es que, Maravilloso. por ejemplo, no sé si me equivoco, Hay no sé gente- si me equivoco, pero tal vez él te da el diagnóstico, ¿no? Y ya, por ejemplo, si hacen falta piezas Ajá. o si hay que actualizar y dependiendo del mercado, yo creo que algunas veces no están en el mismo Oh, día. sí, Ya. sí, sí. Pero sí. lo bueno y lo personal que yo puedo recomendar es, por ejemplo, una vez en mi casa tuve un problema y él vino y me dio me dijo, mira, tienes esto y esto y esto, era lo que se necesitaba y él también cuenta con ciertos, ¿cómo llamarlo así? Como con ciertos supplies o con ciertos... Primeros auxilios. Algo que necesita, él Como también, primeros auxilios, él porque también los tiene. ellos son como sí, doctores, como pero las de aire piezas, acondicionado. ándale, de las Bueno, piezas. eh, Eso también porque su equipo está muy completo. Tenemos Está muy completo. piezas que son muy básicas, que son muy comunes de que se arruinen. Esas siempre las ando en la troca. Termostatos, capacitadores, contactos, piececitas que son rápido. Que ahí las tengo y de una vez las arreglo y ya. Y normalmente me ha tocado suerte que he ido a veces como a las 9, 10 de la noche a la casa de la persona. Es algo simple, como eso, y le digo, pues es esto, va a ser tanto,
y dice, ok, hágalo, y lo hago, y ya, las personas duermen bien frescas y, No, pues y sí, pues obvio. contentos A mí porque... a veces me dañó el aire acondicionado en mi Oye, casa. ¿y por qué ay, se no. dañan los aires? Hay Hay como un factor humano que realmente la gente que nos ve tome precaución, No, o pero se es que dañan siempre- porque se tienen que dañar. No, pero es que yo veo que siempre se dañan en calor cuando entra el como dicen los En- mexicanos, en el vera- pinche calor. en invierno- O cuando entra el pinche frío, como dicen ustedes. Así. O sea, pero ¿Cómo? ¿es más en verano o más en invierno que se falla el aire? Dime Más, tú si no tengo razón. sí, más cuando está caliente. Ujú. Y cuando está bien frío, cuando está a 32, Ya a ves, 20, no ya. estudié nada de eso, pero sé. Pero la gente que puede resistir más, yo digo que resisten más el frío, ¿no? Que ya, el calor. el frío, porque pues el frío Te arropas y ya. El calor, pues aunque te quites toda compras la un ropa, calentón de esos eléctrico y ya, ya, te calienta. ya. Y en el calor, pues a veces hasta está más caliente en la casa que allá afuera. Cuando abres las ventanas y está pero a 80, 90 y la gente no lo aguanta. Oye, ¿y a ti nunca se te ha dañado el aire acondicionado en tu casa? Sí. Sí, Sí, y pero pues- rapidito ahí lo arreglas. Ay, ya, esto es lo mío. Se me arruinó ahorita que nevó a principios del año, como en Ajá. enero. Yo lo escuché y yo sabía y dije yo, y fui a ver qué es y dije, no, pues ya ahorita lo arreglo. Y tenía la pieza, la arreglé Y ya, y ya. listo, ya valió. Es algo que no sufrimos. Algo que no nos preocupamos. Qué de- bueno que tienes allí la solución en tus manos, ¿no? Eso Y, es lo bueno. una aclaración de lo de que se arregla en horas es de Ajá. que a veces hay partes de que sí no están disponibles, que a veces sí hay que Se ordenarlas. acaban. Sí, Y hay que y ordenarlas. que tardan un par de días, 3, 4 días, y entonces ahí sí no se puede hacer otra cosa ¿Te que... gusta lo que haces o solo lo haces por dinero? Me gusta, ya, me gusta. Qué bueno. Yo, porque tengo que cobrar, porque si no, yo lo hiciera gratis, pero de todos modos tengo que cobrar. Yo creo que todos lo haríamos de gratis. Hasta este podcast nos encantaría hacerlo de Pero hay gratis. que pagar, O sea. hay que pagar. Bueno, amigos, si tú quieres hacerle un trabajo de aire acondicionado de gratis a alguien, aquí tienes a tus 2 servidores, estamos a la hora. Más nada. Ya, Ay, y entonces yo lo siento como trabajo. Yo lo siento Relajado. Sí. ¿Y trabajas tú solo? por la mayor parte sí, pero los trabajos más grandes agarramos subcontractors para que ellos lo hagan. Te ayuden. Ya, entonces ya agarramos el trabajo, el Ok. material, ya ellos vienen y hacen el trabajo y ya. Porque pues ese es un trabajo de un día. Ellos traen 4 o 5 personas y ellos lo pueden hacer en un día. Y ahorita, ¿cómo te has sentido tú personalmente con el emprendimiento de tu compañía? Por ejemplo, ¿ya te sientes más a gusto, más tranquilo? ¿Ya sientes que debes de ir al siguiente nivel? ¿Cómo te sientes en eso? Ahorita como estamos ahorita, siento que ya necesito ir a un Nivel. siguiente Como nivel. contratar personas, Ya. ayudantes y eso. Sí, Que ya. trabajen para ti, pues. Ujú, sí, necesito. perfecto. Siento que necesito ya empezar a empezar a entrenar a alguien Oh, wow. para que cuando ya esté listo, pues él le toque ir solo. Pero pues en eso vienen pues, más gastos porque pues él va a necesitar un vehículo, va a necesitar que también como las partes que yo tengo. Bueno, pero es parte del crecimiento como compañía, Ya, ¿no? ya. Expansión, eso se llama expansión como compañía. Ujú. Oye, ¿y ahorita disfrutas vivir en Dalton aún? Sí. ¿Te gusta? Sí, me gusta. ¿Te gustaría quedarte o moverte a otro Y lugar? sabes que lo ¿Te que gustaría tener hijos en Dalton? Pues sí. ¿O ya tienes hijos? ya tengo una hija. Ok. Ya tengo una Bueno, hija. pero con la muchacha. Pero con vive tu aquí novia. en no, Brom. no. Bueno, ya tienes que tener otro hijo, me imagino. ¿Te gustaría Dalton. tener hijos en Dalton? ¿Qué estábamos hablando? Se me fue. Que si quieres tener hijos en Dalton. Llegar al siguiente nivel de tu compañía primero, ya estás listo, ¿qué te gustaría? Ya. Entonces, sí me gustaría, para empezar a... el único problema de eso es de que hay personas de que yo siento, no sé, pues cada quien por agarrar el trabajo lo hacen casi bien barato y es muy difícil, Lo malbaratan. competir. Lo malbaratan, Ya, quieres decir. con ellos. Entonces, Eso sucede mucho en la comunidad hispana. ya. Y no necesariamente tal vez en tu negocio, porque yo, en mi experiencia con otros dueños de negocio,
por ejemplo, sin hablar mal y sin hacer spoiler ni nada. No, di quién. Hay decoradores, he escuchado porque hay decoradores de las fiestas que, por ejemplo, puede decir, Queremos nombre. no, no, que me han, Dile, amigo, queremos nombre. que me han compartido, ¿no? Que me han compartido de, ay, pues, por la mesa central, por esto, $1,000, ejemplo. Y que le dicen, ay, pues fulanita de tal me cobra 500 y me, bueno, y vete me con da fulano. hasta las flores. Entonces, pues vete con fulanita. Pues claro, te da, O sea, te y da ya la a flor veces de- he escuchado, digo, nada más por poner el ejemplo, no estoy hablando en específico, que la competencia, más allá de decir, pues si él comienza en 1,000, yo mantengo los 1,000, ¿no? Ujú. Es como de, cómprame a mí, pero pues no le compres a él. Lo afortunado es que hay más nuevas generaciones que están dispuestas a competir sanamente, mejorar la calidad y establecer pues un estándar, ¿no? Pero obviamente ve hasta nuestros amigos el aire acondicionado, o sea, se la ven complicada de que, aquel me dijo, pero yo creo que aquel te pone un parche, ¿no? O sea, en lugar de cambiar la pieza, pone el parche y luego lo vuelven Bueno, a pero llevar yo otra creo que vez. eso también forma parte de la fama que puedes ganar como profesional, ¿no? Ya. En tu trabajo. Si yo, por lo menos en mi caso, y yo sé que hay muchas personas que piensan así, a lo mejor no todas, pero si alguien te ofrece un buen servicio de calidad, por supuesto que tú te vas a ir con el que te da el servicio de calidad, Ya. que el que te da barato, porque lo barato sale caro. Pues sí, pero hay gente Pero, que en el momento, pues, Honestamente, yo cuando hablo con un cliente, le pregunto, le soy honesto, le digo, ¿usted está buscando calidad o está buscando el precio? Exacto. Porque, pues, para serle sincero, le digo, yo no voy a ser el más barato, porque yo sé que hay más personas más baratas. Ya si está buscando calidad, entonces, pues, ya podemos hablar. Pero, lastimosamente, la mayoría, pues, tratan de ahorrarse un dinero y decir, pues, mejor ese está más barato. Y después a los 2 meses el aire te dañado vuelven a otra vez. llamar. La verdad, sí. La verdad, Y sí. tú, pues ya Se me vale dañó. $4,000 el termostato. Ahora te vale más no haberte venido conmigo. La verdad, sí. Muchos casos. Si lo haces, amigo. Sí. No. Si les cobras. Yo lo que les digo es que estoy muy ocupado, no tengo tiempo. Y pues tuvieron la chance de escogerme a mí y se Tú fueron le allá. dices, yo no soy plato de segunda mesa. Sí. Ahora acudes a mí y dices, Don Corleone, dame justicia. Conmigo buffet si quieres a la primera. Y pues sí pasa. Y hay muchas personas que también les han quitado dinero, que no les dejan bien el trabajo. Y muchas, y les digo, pues, les dije, pero pues como normalmente dicen, me sale más barato Cosas aquí. que pasan aquí en Dalton, ¿verdad, amigo? Bueno, Cosas que pasan no solo en aquí, sino que pasa en muchos lados. Tú puedes ir a trabajar a cualquier ciudad. Yo sí voy a varios lados. Estoy aquí en Dalton, voy a Rome, Calhoun, a Daresville, Cartersville, Marietta. Y Donde unas te partes llamen, Donde, donde Ya. donde necesiten. haya, ¿cómo dicen ustedes al trabajo? Donde haya chamba, donde haya chamba, trabajo. donde haya trabajo. Donde me necesiten, allá Ajá. voy. Ya. Claro que sí. Oye, y entonces, como decía mi amigo Juanito, ¿te sientes bien aquí en la ciudad de Dalton? ¿Ves que hay más productividad y dinero aquí en la ciudad de Dalton? Me gustó porque yo me siento Aparte más. de las chicas. Me siento más confiable aquí porque Ajá. aquí hay muchos hispanos. Exacto. Entonces- ¿Sientes que es un lugar seguro? Sí. Sí. ¿Qué Entonces. nos puedes decir más de Dalton? Me gustó porque yo me siento más confiable porque es mucho hispano. Puedo entrar a una tienda, a un restaurante, muchos clientes hispanos. Yo siento que es más confianza. En Rome, ahorita sí ya hay más que antes, pero antes era más Difícil encontrarlos. puro güero y había solo una tienda mexicana antes de allá. Ahorita ya hay más. O sea, en Dalton hay más hispanos que en Rome. Sí, Sí. mucho más. Oh, sí. wow. Fácil. Ya. Pero yo he visto que en Rome Simplemente en Dalton tenemos un podcast en español. tenemos un nuevo Eh, supermercado que no vamos a decir nombres. Tienen Que está bien a chévere. Juan Dígame Ajá. News, Tenemos tienen a a El Dígame. K. El Ajá. cabrón. O sea, hay muchos lados. Emprendimiento Muchas, hispano. muchas actividades que Ya. hacer hoy en día acá. Ya. ¿Y cómo Eh, ves a la gente? ¿Qué te parece la gente de acá de Dalton? Pues bien, ya. No, yo, Ha apoyado tu negocio a la Han gente de apoyado. sí, Dalton. no, gracias a Dios. He tenido llamadas que me dicen, mira, prefiero llamarte a ti
que quiere raza que pues a otra persona. ¿Recomendarías Dalton para vivir? A la gente que está nos ve. fuera de Dalton, la gente que nos ve, la gente que está en otros países, la gente que está en otras ciudades. ¿Qué recomiendas de Dalton? Darles una pequeña reseña de cómo es Dalton, de lo bonito que tiene Dalton. Primero, pues yo iría a agarrar un aguachile o unos de tu restaurante favorito, ¿cuál es? El K. Y pues está muchos parques. Ajá. Hay muchos parques, muchos lugares donde la gente puede ir a correr, Ajá. a caminar. También muchos lugares donde ahí venden café, también donde venden cerveza. No digas nombre nomás, amigo. Y entonces hay varios lugares donde uno se puede entretener y... Entonces sí le recomiendas a la gente, aparte de ahí, que hay muchas fuentes de empleo acá en la ciudad de Dalton. Sí, también eso, yo me he dado cuenta que hay muchas fábricas de carpeta, de piso. Yo siento que si alguien viene hoy, yo creo que mañana ya tiene trabajo. Así es, amigo. Así Oye. que ya lo saben, gente. Vénganse para Dalton acá y promocionen sus emprendimientos con el podcast Estamos Bien. Oye, amigo, algo que te gustaría que la gente supiera de ti, de tu emprendimiento, que aproveches el espacio, obviamente. Pues la para que- verdad, yo siento que es lo mejor que he hecho. Hasta ahorita yo pienso que no regresaría a trabajar para alguien. Sí, ya se me sería muy difícil. Yo no soy el gato de nadie. Ay. Así dice nuestro amigo. Yo no soy el gato de nadie. Ay, es que me encantó esa palabra. Lo que me enseñan los mexicanos. Pero ¿quién te enseñó eso? No voy a decir nada. No puedo promocionarlo. Ya. Pero bueno, entonces te gustó el emprender, ha sido muy gratificante para ti el apoyar y el ayudar. ¿Y algún consejo para que la gente no se le dañe su aire llegando el frío, llegando el Oh, calor? sí, sí. El mantenimiento es muy Que muy te llamen importante. para mantenimiento también. Ya, Tú haces es- Y mantenimiento. los Sí. filtros, ¿no? Limpiar los filtros. Sí, limpiarlos. Se recomienda cambiarlos a cada 2 o 3 No, meses. 3 meses. Sí. Los filtros. Sí. Y el Y mantenimiento. si dejas el filtro, ¿qué puede pasar o por qué se daña? El filtro está ahí para que agarre el sucio El polvo. del lugar. Ajá. Entonces, si lo dejas mucho tiempo ahí, pues se va a tapar y entonces ya no va a respirar el aire. Se daña. Lo que miras ahí donde está el filtro es como un vacuum que saca todo lo que es en el tiempo de calor, el calor para afuera. Entonces, si el filtro está tapado, no lo va a poder sacar y la casa pues se va a calentar. Y eso lleva a Eso es cuando otros... se congela el aire acondicionado. También. Cuando se empieza a congelar es cuando no has hecho la limpieza periódica de los filtros. ¿no? Pueda que se esté sucio y se congele, pueda que le falte refrigerante, pueda que algún ducto esté... el aire tiene que respirar, el aire tiene que mover aire. Ajá. Entonces, Esta noche. si hay una de esas que no está moviendo, entonces el mantenimiento que se hace, se chequea lo que es el refrigerante, los componentes, pues el filtro que no esté sucio, todo eso. Entonces eso ya le da una paz a uno de decir, bueno, todo está bien, no hay problema. Y se recomienda 2 veces al año, cada 6 meses, una vez en el verano y otra vez en el invierno. Y eso mantiene el aire y posiblemente pueda que le dé un poquito más de vida. Ya. Ahora, si uno espera hasta que se le arruine, ahí es cuando... Va a salir caro. Ahí es cuando sale caro. ¿Y arreglas nada más el sistema de aire de casas o también puedes trabajar con carros? Solo básicamente casas y como comerciales, así como negocios. Edificios. Ajá, ya. viviendas. Sí, pero carros... Comercial o residencial, no automotriz. No, ya. Eso es Ahí lo que- ya hay otro. O sea, si se te daña el de tu carro, tienes que pagar para que te lo reparen. pues, la Posiblemente yo lo pueda hacer, pero no creo que lo haga para Para alguien alguien más. más. Ya, para alguien más, ya. Ok. Ya. Bueno. Entonces, eso es lo que recomiendo. No esperen a que se les arruine, porque ya después sale Ajá. el triple. Sale más caro. Más Eh, caro. Oh, muy bien. ¿Y qué le puedes recomendar a los chicos que hoy día están empezando su emprendimiento, bien sea de aire acondicionado o en otro tipo de compañía? ¿Qué les puedes recomendar a ellos para que no desfallezcan y sigan adelante con su Yo emprendimiento? pienso que es un día pues a la vez, un día a la vez. No es fácil, porque pues nada es fácil, pero pues yo siento que vale la pena al final del día seguir adelante y pues como digo yo, no se pierde nada con intentar. Yo intenté, pues hasta ahorita pues ahí vamos y pues si tal vez lo hubiera tenido en la mente de hacerlo, pero si nunca lo hubiera hecho, pues nunca hubiera sabido.
Así Entonces, es, pues, así es, amigo. Ya lo sabes. Amigo, no, pues no. tu número de teléfono Ajá. para que te contacte la gente, te El llame las 7 24 horas, los 7 días de la semana, o no. Bueno, estamos, Si, A ver, se, de la si se les mañana. calienta, se les enfría el aire, que te llame. estamos que disponibles te llame. los 24 horas, los 7 días de la semana, solo que hay un horario que después de ese horario ya el precio Sube. Pero pues, O sea, sí, te pueden llamar de noche. Sí. ya. Ya sabes, amigo, si se te calienta o se te enfría en el día o en la noche, el aire acondicionado, llamen a nuestro amigo, que abajo le vamos a dejar el número de teléfono, el contacto para que lo contacten. Perfecto. A él. Tiene muy buenos precios. ¿Tienes alguna promoción hoy día? Pues estoy pensando, todavía no la he sacado, pero estoy pensando sacar una promoción para el mantenimiento del invierno. Del invierno. Muy bien, Ya. muy bien. Sigan las redes sociales de nuestro amigo Ahmed Dad. Amén. HBIC Guy. Guy. Listo. Pues hemos Pues todo casi el día de llegado hoy. a la entrevista del día de hoy. El caldo estuvo delicioso. Los invitamos para que este Me piqué, invierno pero vayan muy al bien. Camarón. Recuerden que aquí les ofrecemos puras soluciones. Si necesitas cambiar tu aire, llama a nuestro amigo Ahmed. Si necesitas ropa, llama a Gigi nuestra amiga Fashion. Mili. Y si necesitas publicidad Sí. para tu negocio de la mejor, no dejes de contactar a Dígame News, Ah, el sí. mejor de la ciudad de Dante. Oye, que por de hecho ya tenemos una relación de trabajo con Ahmed. Obviamente él patrocina los segmentos del clima. Por ejemplo, si va a llover, si va a nevar, si va a hacer calor, pues ahí decimos la recomendación. Si te falla tu aire, pues llámale a nuestro amigo Ahmed. Así es que, Ahmed, Bueno, pues todo por hoy, amigos. Llegamos a nuestro final de tu programa favorito, de tu podcast favorito. No te pierdas nuestro próximo episodio de estamos bien. Gracias, Ahmed. Hasta la próxima. Gracias. Nos vemos a la Ahmed. próxima. Bye.